Mae'r grŵp yn barod felly, Ysgol Gymraeg Dewi Sant. Tir a môr. Yn ein dawns, fe ddilynwn stori mam a merch wrth iddyn nhw adael tir cyfarwydd a chroesi'r môr i fod yn rhan o'r freuddwyd o sefydlu gwladfa ym Matagonia. Bydd siwrna ni'n anodd, ffarwelio o Chymru, moroedd peryglus a glanio'r dir, anghyfarwydd gyda thraddodiadau ac eithroedd gwahanol. Ond, stori o obau sy'n gennym. Stori sy'n dangos dwy gymuned yn dod at ei gilydd. Stori sy'n dangos brwydr y Cymru i gadw'r iaith yn fyw.